I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Captain Steve-a. Danas ćemo snimati nešto novo na našem kanalu, a to je Fierce trojka. Tako da možemo da krenemo. Evo ga, sad vidite tu, kao uzima nešto, kao slušni aparat. Ne bi ni ja znao šta je to. Stavljamo upse. Ajde, ubrzaj malo to. Ajde. Brže malo. Nestade. Wow. Aha, meni se otvaraju vrata. Ok. Escape solitary, znači trebamo da pobegnemo odavde. Da bome. Aha, na shift trčimo, a to sad sam otkrio. Idemo ovamo. Ovamo nema gdje, tamo ne može. Ovdje može. Evo neki čovjek. Aha, na točkić od miša, tu ga ubijemo izgleda. Ajde da ga ubijemo. Ok, ubili smo ga. I dobili smo pištolj. Dobro. Znači, desni klik nišarimo i levi pucamo. Ok, ajmo dalje. Na koja vrata trebamo? Aha, ovamo. A, ovo trebamo da uništimo izgleda, tako? Da. Na R repetiramo. Aha, na Q se kao spuštamo dole ili uza zid, kao da ne može da nas ubije. Oh, headshot. Na space preskačemo objekte. Idemo dalje. Šta sad, kako dalje? Locket. A, moramo ovo ručicu izgleda da vidimo. Šta sad? Ok, otvorila se vrata. Ok. Lene, šta su dvoje? A neće da me ubiju. Neće. Jo, crkni bre! Dobro. Crkni bre! Ale za malo da me ubije. Ljudi moji, za malo. Malo metaka imamo, nije nešto mnogo. Moram da štedim malo. Dobro, evo sad smo napunili. Vidim kao koferčićima, u njima isto možemo da nađemo kao metke ili puške, nije bitno. Nebitno šta. Ok, idemo ovamo. Aha, evo, dobili smo bombu. Možda trebamo da bacimo bombu tamo. Promašio sam. Nema veze. Lale, troje. Pa nije fair. Toga. Za malo da me ubije ljudima. Za malo. Ubili smo ih, ok. Eto, malo smo napunili pušku. Mada i dalje malo ima metak, nije to nešto mnogo. Idemo dalje. Trebamo ovamo da idemo. Da, ovamo. Može ovdje? Ne može. Ne idemo tu. Znači sad trebamo kao da čučnemo. Idemo ovamo vjerovatno. Gdje je sad? Ovamo izgleda. Aha, da. Evo, piše saving, znači sad se sačuvalo. Ok. Znači sad trebamo da usporimo kao da bi mogli lakše da ih ubijemo jer ih ima trojica. Ja mislim da sam ih ubio. Ok. Jo, ostao jedan. Ne, nemoj da me ubiš. Za malo ljudi moji. Za malo da me ubiju. Za malo. Idemo ovamo da uzmemo municiju. Ok, sad su se malo napunili. Trkni bre! Nemoj da me ubiš. Ne, šta su? Alo bre, lakše, malo će me ubiti. Lele, pa nije fair. Ok. Jedan manje. To je bolje. Tako da ljudi, htio sam još nešto da vam kažem. Nismo ovih dana toliko dugo snimali zato što imamo obaveze oko škole i tako to. Još da naglasim još nešto. Naš drug neće toliko moći često da snima zbog obaveze isto. Neću ni ja, ali snimat ćemo tako jednom nedeljno, možda izađe klip i tako to. Tako da i ni ovaj klip nećemo više da snimamo, ovdje bi bio već kraj. Tako da ljudi moji, hvala vam što ste pogledali klip, ako vam se svideo, ostavite like, share i naravno ako se niste subscribili, subscribite se na naš kanal i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!